Karbi Anglong adang hur chudutlo. Kathar sar aphan meme henono kipu atum ta dolo. Je Karbi tangte Karbi. Laso kachingrum along dun nangne puke chokche pusi APHLC amephu J I Kathar sar aphan puponlo. Seta kopisi kepu nangkok ma, labangso alam abangke ilitum chinivek nang. Labangso alam kepupon nangkok athe ke lahelo. Kaprek asongja atum aphan kepudamji alam ave. Bonta Litsong Rongphar akehai, alangli karjap asai pen, alangli karjap pen keklem akam kechun ilitum theklongle. Nane pakek phak lapuson dokok pusi APHLC atum abangke alangliphan kabisas si ahok kelongle abangke dokoklo. Athema ilitum langdam sinang. Litsong Rongphar akehai personally ke thang kachelangselet alam ave de. Personally ke alangliphan kelangseletji alam ave lapen alangliphan thang kepuji alam akam ave. Sitame khei apharman karjap along abangsi alangli nane keknak lapuson kedamtang dokok apotsi APHLC asong atum abangke kabisas si abang dokoklo alangliphan abangke. Athema kedamtang ilitum langdam sinang. Alangli kechengsi 24 plus dolo, halaso APHLC avelang, Kathar sar ta haladaksi dolo. Lasi halabangso aphrang ahut APHLC ave ako 24 plus kedo ahut, halabangso ahut PGR VGR aputhak sitame council aphan memorandum pilo. Voter list aputhak sitame, voter list keche kebi amen kangthan aputhak sitame council aphan memorandum pilo. Lapen Karbi a-traditional custom ateng pen village council aputhak sitame memorandum pilo labangso ahut. Lapen procession sita damlo, peacefully pen damlo, chesongpiklo, chedanpiklo. Ko-an ne klemlo, sitame CM Tuliram Ronghang akehai abang klemkle bor-idetlo, angtin chepethethe pen klemkledetlo, pechunchedetlo. Guwahati High Court pen order vanset anta halabangso ahut keche kebi amen voter list pen ingthan nangji, new electoral roll council asor selam nangji pu. Sitame labangso akam sitame CM Tuliram Ronghang keja BJP government atum klemkle bor-idetlo. Amatsi tangte lapuson lok ilitum chesong chot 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 akam abang chunche pulo tangte kosonlo kemepo, kosonlo kechotpo. Lapulok pulo tangte apor an damjuiji, akai apor ave damjuiji. Ane puke keche kebi aphai ke arnivangsi nangkebatlo, arnivangsi kevanglo, arnivangsi longle phelang nangkechilo. Apotsi CM Tuliram Ronghang aphan latum keja a-government, ruling government aphan kacholanglok kachotonlok pen ke ilitum rat akar-i akemang ason chepepleng un-elo. Apotsi non ke ilitum rat apharman, rat akar-i keklempi kar-i atum le ilitum party sengra election chepahai ni tiklo pupe pulo tangte CM Tuliram Ronghang keja Team Karbi Anglong a-government aphan lok kachoton ke ilitum mantu neta kechunji aphan ilitum ning kethe avelo pusi APHLC peklanglo. APHLC senglo. APHLC sengdet pen dak abangke Litsong Rongphar akehai atum abangke 24 plus chedo thukoklo. Lapen pu Kathar sar atum abangke APHLC dokoklo. Amat Litsong Rongphar akehai abang halaso ahut kaningje kopilo. Ilitum ke election thur nangne, election chedan thur nangne. Ilitum ke organization asong pensi ilitum ke chesong nangpo, chedan nangpo. Ilitum lapensi klem nangpo, pechun nangpo pusi alangli ahin pen abang keningjelo, lasi 24 plus dokoklo. Amatsi lapuson alangli 24 plus amen pen alangli election thurthe pu rat angno ningjedet aphi alangli abang halabangso ahut rong asar aphan ta pangrum ponlo alangli. Rong asar aphan ta de, rong asar aphan kapangrum ke halabangso ahut APHLC amephu Kathar sar atum pen pensi pangrumlo. Lapen ke TVDC Village Council pu, TVDC ta Village Council servan ke pu sela suhut pulo. Halabangso apharman sitame halaso chesonglo, sita abang klemkledetlo. Aphi Litsong Rongphar abang ta rong asar aphan jalinlo. TVDC, Traditional Village Development Council, TVDC. Labangso Karbi a-culture ajutang ateng pen kesengji aphan alangli chesonglinlo. Lapen voter list kangthan nangji aputhak sitame alangli chesonglinlo. Alangli organization asong pensi klemji pusi alangli chesonglinlo, klemlinlo. Lake mesenlo, pudam athai avelo. Sitame aphi abangke kopilo kacheplangthu abangke, alangli group atum an, alangli pajirpo rapet atum an abangke council election nangkali ahut abangke election nangthurdun thailo alanglitum. Election nangthurdun thailo. Amatsi Ha kejut abang ke kopi koson ma pu election nangthurdunlo, election kethur ke a-right do, ahok lo, majok ta right do. Sitame inut khei a-leader pote alangli chini nangji apotlo. Je ne election thurdunlo pulote komat a-vote si thakji, komat a-party a-vote si ne thakdunji, alangli chini nangji apotlo. Sitame alangli election nangthurdunlo, la kethur kopi athelo, alangli khei apharman karjap abang pu pulote komat a-vote si thakji ma pu abang ke alangli chini nangji apotlo, ako alangli chinipo. Amat dak abang ke alanglitum nangthurdun. Amephu Sar J I Kathar pen pudunlo. Labangso aphuthak Karbi Anglong adang hor chudutlo. Kathar sar aphan meme henono kipu atum ta dolo. Je Karbi tangte Karbi, laso kachingrum along dun nangne puke chokche pusi APHLC amephu J I Kathar sar aphan puponlo. Seta kopisi kepu nangkok ma, labangso alam abang ke ilitum chinivek nangji. Labangso alam kepupon nangkok athe ke lahelo, kaprek asongja atum aphan kepudamji alam ave. Bonta Litsong Rongphar akehai, alangli karjap asai pen, alangli karjap pen keklem akam kechun ilitum theklongle. Nane pakek phak lapuson dokok pusi APHLC atum abang ke alangliphan kabisas si ahok kelongle abang ke dokoklo. Athema ilitum langdam sinang, Litsong Rongphar akehai personally ke thang kachelangselet alam ave de. Personally ke alangliphan chelangseletji alam ave, lapen alangliphan thang kepuji alam akam ave. Sitame khei apharman karjap along abangsi alangli nane keknak lapuson kedamtang dokok apotsi APHLC asong atum abang ke kabisas si abang dokoklo alangliphan abang ke. Athema kedamtang ilitum langdam sinang, alangli kechengsi 24 plus dolo, halaso APHLC avelang, Kathar sar ta haladaksi dolo. Lasi halabangso aphrang ahut APHLC ave ako, 24 plus kedo ahut, halabangso ahut PGR VGR aputhak sitame council aphan memorandum pilo. Voter list aputhak sitame, voter list keche kebi amen kangthan aputhak sitame council aphan memorandum pilo. Lapen Karbi a-traditional custom ateng pen village council aputhak sitame memorandum pilo halabangso ahut. Lapen procession sita damlo, peacefully pen damlo, chesongpiklo, chedanpiklo. Ko-an ne klemlo, sitame CEM Tuliram Ronghang akehai abang klemkle bor-idetlo, angtin chepethethe pen klemkledetlo, pechunchedetlo. Guwahati High Court pen order vanset anta halabangso ahut keche kebi amen voter list pen ingthan nangji, new electoral roll council asor selam nangji pu. Sitame labangso akam sitame CEM Tuliram Ronghang keja BJP government atum klemkle bor-idetlo. Amatsi tangte lapuson lok ilitum chesong chot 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 akam abang chunche pulo tangte kosonlo kemepo, kosonlo kechokpo. Lapulok pulo tangte apor an damjuiji, akai apor ave damjuiji. Ane puke keche kebi aphai ke arnivang si nangkebatlo, arnivang si kevanglo, arnivang si longle phelang nangkechilo. Apotsi CEM Tuliram Ronghang aphan latum keja a-government, ruling government aphan kacholanglok, kachotonlok pen ke ilitum rat akar-i akemang ason chepepleng un-elo. Apotsi non ke ilitum rat apharman, rat akar-i keklempi kar-i atum le ilitum party sengra election chepahai nangpiklo pupe pulo tangte CEM Tuliram Ronghang keja Team Karbi Anglong a-government aphan lok kachoton ke ilitum mantu neta kechunji aphan ilitum ning kethe avelo pusi APHLC peklanglo. APHLC senglo, APHLC sengdet pen dak abang ke Litsong Rongphar akehai atum abang ke 24 plus chido thukoklo. Lapen pu Kathar sar atum abang ke APHLC dokoklo. Amat Litsong Rongphar akehai abang halaso ahut kaningje kopilo, ilitum ke election thur nangne, election chedandun nangne, ilitum ke organization asong pensi ilitum ke chesong nangpo, chedan nangpo, ilitum lapensi klem nangpo, pechun nangpo pusi alangli ahin pen abang keningjelo, lasi 24 plus dokoklo. Amatsi lapuson alangli 24 plus amen pen alangli election thurthe pu rat angno ningjedet aphi alangli abang halabangso ahut rong asar aphan ta pangrum ponlo alangli. Rong asar aphan ta de, rong asar aphan kapangrum ke halabangso ahut APHLC meiphu Kathar sar atum pen pensi pangrumlo. Lapen ke TVDC, Village Council pu, TVDC ta Village Council servan ke pusi halaso ahut pulo. Halabangso apharman sitame halaso chesonglo, sita abang klemkledetlo. Aphi Litsong Rongphar abang ta rong asar aphan jalinlo. TVDC, Traditional Village Development Council, TVDC. labangso Karbi a-culture ajutang ateng pen kechengji aphan alangli chesonglinlo. Lapen voter list kangthan nangji aputhak sitame alangli chesonglinlo. Alangli organization asong pensi klemji pusi alangli chesonglinlo, klemlinlo. Lake mesenlo, pudam athai avelo. Sitame aphi abangke kopilo kacheplangthu abangke, alangli group atum an, alangli pajirpo rapet atum an abangke council election nangkele ahut abangke election nangthurdun thailo alanglitum. Election nangthurdun thailo. Amatsi ha kejut abangke kopi koson ma pu election nangthurdunlo. Election kethur ke a-right do, ahoklo, majok ta right do. Sitame inut khei a-leader pote alangli chini nangji apotlo. Je ne election thurdunlo pulote komat a-vote si thakji, komat a-party a-vote si ne thakdunji, alangli chini nangji apotlo. Sitame alangli election nangthurdunlo, la kethur kopi athelo, alangli khei apharman karjap abang pu pulote komat a-vote si thakji ma pu abangke alangli chini nangji apotlo. Ako alangli chinipo. Amat dak abangke alanglitum nangthurdunlo, Karbi a-vote si chethaklo. Karbi a-vote chethaklo, halaso ahut amat APHLC abangke remlaplo. Ta APHLC atum ta khei apharman si keklemlo. Ko-an ne chesonglo, chedamlo. Alangli matha thek nangji apotlo. To bang political party si klemlo, ta netum abangke social organization akam si klemlo, to klem nang, peklem nang, bang ta peklem nang, netum ta klempo. Apotsi ne thurdunlote, netum thurdunlote, a-vote abangke Karbi a-vote si chethakpo, tribal a-vote si chethakpo. Ke kerem abangke APHLC ta rempo, netum ta rempo. Lapu ekeng arkong kachar theng kachephalangno abangke netum klemdunlo pu alangli matha thek nangji apotlo laso ahut. Jongsi khei aphan kachinghon thedung do pu amonit pulote alangli matha thek nangji apotlo laso ahut. Sita matha thedetlo, alanglitum thurlaplo. Thurlaplo, APHLC ta remlaplo. Alanglitum ta remlaplo. Kehai komatlo, BJP. BJP nanghailaplo. Council arlo ke opposition party atum ke inut ta haidedetlo. Amatsi abangke ning hang aling klemlo. Pini arni election damjui pen rat atum kachesong kat-i akam ke bang klemkledetlo. Halabangso ahut alanglitum le nangthurdun thekthe asonte APHLC bang 78 bak haiji mene, council arlo chedandunlo mene, chesongdunlo mene, sita pu kalidetlo, nangthurdunlaplo, remlaplo, remrappetlo, BJP hailaplo. Rat akar-i akachesong ason ke kechun puke theklongledetlo halaso ahut. Alangli ke chinthong pensi nangthurdunlo. Litsong Rongphar kehai ke alangli chinthong pensi nangthurdunlo. Seta ladak abang manghu meme adim abangke APHLC aphan isi kaperemji aphansi alangli nangkethurdun pu abangke dak abang angthek thekdaklo je. Halabangso ahut neli ta APHLC pensi thurlo. Alangli independent pen nangthurdunlo. Alangli abang kopilo dak nangkeklemthu abangke APHLC neli thurthe aphrang MLA election ahut kehai a-PS an alongsi alangli abangke hor ok khowai damlo. Hadak alangli vote kachepelongji aphansi alangli hor ok khowai damlo. Hak thaklo, hor khowailo lapusi alangli keklem ta. Kodak ma APHLC atum kedamtang neli thurthe ko, council election nanglele aphrang MLA ahut kehai a-PS kodak dam ma kedo. Hadaksi mostly alangli concentrate lo, hadaksi alangli important pisi alangli campaign damlo. Hadaksi klemlo. Lapusonsi alangli abangke nangklemdunlo labangso. Tangte alangli election thurthe pu, alangli election thurthe pu ajoinesi alangli APHLC ta vangvedetlo. Organization alongsi alangli dokoklo. Tangte kopi apotlo election thurdet? Lake rat aphan kachobei kalilang ma alangli? Election thurdet, regional party an cheperemlaplo. Halabangso alanglitum ta remlaplo. Kehai ke non kikhibom CEM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atumsi haidetlo. Ale kopilo kedo? Ale ke rat atum kachesong, akemang akar-i ason plengpedetlo. Lahelo, lasi non ako ilitum langdun thu tame, non PGR VGR kachesong. PGR VGR kachesong ta alanglitum hunger strike, alanglitum choche junche si pensi alanglitum chesonglo, mesenlo lake nelitum APHLC atum ta kakham khidun ave, avesi alanglitum along dunlo. Hunger strike kedo sek ke APHLC central team atum ta alanglitum along dunlo ke, support lo ke ante, klemdunlo ke ante. Kursing sir pen chenglok, Ni Risika Milikpi akehaipi atum ta, dak Rensing Rongphar akehai pen chenglok, Bikrom sir, Angtong sir ta dunlo ke ante, klemdunlo ke ante alanglitum along. Ante kopi athesi dirlo apor, alanglitum aphan police kenep pu pathe amat, se kelang amen pen pathe amat, alanglitum aphan ha Guwahati pondetlo. Pondet amatsi ase kelang ke naho theklongledet. Amat hapu Guwahati pondetlo, ejo vet abang pondetlo, pondetlo hapu penang leke hunger strike si withdraw detlo. Seta alanglitum kipu ke kopilo? Thi tame, reng tame, epran tame, emui tame, epran ta pedamji pedam nang. Ladaksi nelitum akumlin nangthip nangji, mo thilot, epran damjoi seta, mo phurkimo along kedopo pusi alanglitum rat aphan thanlo halabangso ahut. Ante kopi apot alanglitum aphan ejo vet government atum ha Guwahati pon amat hapu penang ale kechi withdraw det. Kopi apot? Alanglitum aphan government atum force tahai, chi-withdraw non pu force tahai. Seta nepran pedam nang pusi alangtum kaningje set ke mati ho. Jatle force seta alangtum chi-withdraw det nangji pulo, seta chi-withdraw det. Chi-withdraw detlo. Non abang ke hunger strike ta chepangni thuthe. Chepangni thuthe detlo. Amat rat atum aphan abang ke sentiment create lo. Itum alongle phelang kadokave angton abang nangchilaplo, amuk tohuk kuthanlo. Rat atum ke aning kanglo, aning punglo. Amatsi kedam alam ta ahoklo. Nangchi ke nangchilo, keche kebe atum nangchilo. Amatsi kejut abang ke pilo kacheplang abang ke. Ilitum arat atum abang ke hem rit me kailo. Ke aning kekang aning kepung pen hem rit me kailo. CM ahem ta me kai choklo, lapen hala keche kebe adukan duri ta me kailo. Kailo dak abang ke kopilo cheplang. Police army atum firing lo. Amatsi ladak abang ke Karbi amonit abang thilo, hapu Bongali amonit ta thilo. Laso aphi abang ke kopilo nangcheplang pu abang ke. APHLC aphansi akoi abang ke arvak lo. Arvak loklo. CM Tuliram Ronghang BJP atum abang ke kipu thu abang ke. Ne hem me kenangkekai ke APHLC atumsi me nangkekai pusi akoi abang ke nangpiloklo. Si APHLC atum pulo labangso aphuthak abang ke netum ta Karbi tangte Karbi pu amen pen hunger strike abang ke netum nang support dunlo, nangdunlo. Apotsi Karbi tangte Karbi pu amen pensi netum ta nangdunlo, party abang ke kalilo apotsi. Kejavek hunger strike, kejavek kepatupivek ke Litsong Rongphar kailo, alangliphan choningrilo, pulo, phone sitame call atum dolo, de labangso alam abang ke APHLC atum kali, Karbi arat lo, Karbi tangte Karbi lo, apotsi Karbi arat aning kepung kedar apotsi, nangli ta rat akar-i keklem pipe det apotsi, nangli hem sitame rat atum aning kekang kepung pen bang me kechoklo. Lake kobane aparty kali pu abang ke nangli putha pu alangliphan choningrilo. Sitame alangli nane kaningje kedo pu tahai mene, pine media atum nane along ma social media along ningje tahai atum pu mene. Sitame APHLC apharman vek abang ke aphan akoi karvak vek alamthe abang ke alangli panong lor pen alangli replies keno anda theklongle. APHLC atum le me kekai kali, lake Karbi arat, dak ke party alam vangve, Karbi arat aning kepung kedarsi CM hem me kechoklo, lasi CM Tuliram Ronghang akehai sitame APHLC aphan arbok nangne, lake karbok pon kechokche, lake netum ahin pen ke, netum ahin pen ke chedondun thekthe, netum ahin pen ke chekroidun thekthe, lake ahok kali pu alangli pini arni sitame ningjejedetlo. Lasi lahei aphuthak dokok apotsi APHLC pen ke dun nangne, mo akoi narvak leji. Khei apharman ke APHLC atum ta klembomlo kente, ko-ansi klem nanglang. Karbi tangte Karbi pu pupe pin seta APHLC asong atum khei apharman si karjaplo ke pini Karbi Anglong arat ta chinilo kente. Litsong Rongphar akehai atum along dunde pin seta APHLC atum ta klemlo kente. APHLC atum klemkledet, Litsong Rongphar ansi klemchot pu asonte hadak dunde te khei apharman kachesong ke avelo, hadak anatlo pu ilitum hok unji. Tangte APHLC atum dunlo kente. Aphrang alangliphan support dunlo ke aso ta. Alangli kejap ke kekphak apotsi dundedetlo. Non abang ke dun nangne pu chekhang nangkok adim ke lahelo. Lapen APHLC atum khei apharman ko-ansi klemlo. Pini Karbi Anglong arat ta chini. CM Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong, BJP government atum dak ilitum khei aso alongle company aphan kipi. Ko-anlo APHLC atum kiraidun, ko-anlo ilitum kapejokdun. Solar project chiri suri krenerkep. Dak ilitum Karbi Anglong alongle, Karbi arat alongle, tribal alongle solar project aphan kipi, CM Tuliram Ronghang keja government atum kipi. Kata APHLC atum si pejok unlo ke pini. Ha UNO along an damsi, Italy Rome an damsi, labangso a solar project alum cancel pidamsi laso solar project pini arni rat alongle kachelong thulo kente. Lapen voter list aphuthak kachesong kachedan pen, court along kachedan pen case chepahailo kente. Lapen kaprek kaprek khei apharman ta arjaplo kente APHLC atum. Ante APHLC atum khei apharman klemkle Litsong Rongphar anar pahadak dunde te chokche lapu ma Karbi Anglong arat ajak atum kamatha. Alangli keja pikek pikang kipin pute alangliphan, alangli along ta dunpo, klemdunpo. Alangliphan kakham khirunji akenang ave. Seta kedamtang thekloklo. Alangli jam mesen pon nani pisui phak pekek phak lapuson theklok apotsi APHLC asong abang ke alangliphan abisas abang ke longledetlo. Ahok abang ke longledetlo. Lahelo don marli atum lasi. Ilitum APHLC ameiphu J I Kathar sir sitame lake methang kadokave arat aphan pupe ke non ta. Te APHLC arat abang ke dun nangnelo pusi pulo ke. Pu nangkoklo. Kedamtang haladak kachesong ke 80% ke APHLC amonit saidelo. Hadak kedun. Khei longri apharman pusi dunlo. Party langlipin pusi Karbi tangte Karbi pusi dunlo. Sitame hala dak abang ke kacheplangthu abang ke ha ke youth ke APHLC aphan arvak tanglo. Amat Tuliram Ronghang abang ke angho chepurundel. Particularly APHLC aphan karbok apotsi alangli replies pinangji apot alangli pipedetlo. Pipedetlo. Along along rat amei along CEM Tuliram Ronghang abang ke rat aphan pamanghu-i thap relo. Jo APHLC atum ke hem rit me kachekei, kachechok, kachetheng akam si keklem. Apot latum ke aphrang ASDC asonlo, ilitum pehai lote sungkrungpo pu. Halabangso lecture abang ke CEM Tuliram Ronghang angho abang jok vanlo, ningje varetlo. Ante labangso alam ke Karbi tangte Karbi pusi APHLC arat dunlo ke apotsi Tuliram Ronghang ta labang ke defense vek nangji, ningje vek nangji pulo. Sitame pini arni alangli labangso alam abang ke alangli ningjejedetlo. Particularly APHLC amen en pen APHLC aphan karbok abang ke chokche, CEM Tuliram Ronghang nangli labang ke ington vek nangji. Dak ke Karbi tangte Karbi, dak ke khei longri apharman si Karbi tangte Karbi pu amen pensi kachesong, rat aning kepung kedar pensi nangli hem bang me kechoklo, lake nangli rat akar-i kapepleng pipe, keklem pipe, nangli ingthin kachepethe, nangli khei longri kachinghon he apotsi, rat aning kekang apotsi nangli hem me kedutlo. Lake nelitum pen toite pin sitame rat aning kekang kepung pensi me kechoklo. Nangli ningje vek nangji pulo, sitame pini arni an sitame theklongledetlo. Bangso ajoksi mo non iphut ta dun pulo tangte rat aphan sentiment create thura, rat aning kepung kedar do thura, puthot hem rit me kachekei pen monit kachepithi, hala anangdeng ta do thukok na apotsi APHLC aphan akoi narvak thuna pusi APHLC amephu J I Kathar sir sitame methang monit aphan ke chekhang dun nangkok. Lapen thi thuna, guli phelo, army police arideng pen thi thuna pusi chekhang dun nangkok. Lasi APHLC atum ke ha kecheng pen ta pulo pen ke, APHLC atum ke non violence chechok charvo avepin pensi Karbi arat thijok thot thithepin pensi klemji pulo pen ke. Aru kachechok kachetheng pen ke ilitum kedamtang theklonglo, ilitum rat akemang ke ilitum chunchedetlo pen te. Pini arni Hemprek kachesong, Hemprek apharman kachesong, hilik kaman pen ta klem-etlo ke Karbi atum. Ante a-Hemprek longlo ma? Longle. Lapen ke procession kedam ko-anlo kachesong, jakong horang pen klemlo. Public atum ta ASDC arni klemlo ke. Sita longle. Lasi kachechok kachetheng kacharvo akam ke ilitum ington nangji. Ilitum chechok chetheng thepin ingsamjin pen kachesong. Election ahut ilitum rat apharman karjap, Karbi Anglong apharman karjap, Karbi Anglong a-Hemprek kapelongji kar-i atum aphan election kapehai si ilitum klem nangji pulo ke. Election kachepehaiji vote kejok ke ilitum chesong nangnelo. Lapen ke lake ingsamjinlo, ilitum thithelo, jangjelo. Ilitum rengdok rengni pensi akachesonglo, la election ahut helo. Lasi ilitum election ahut si khei longri apharman kachinghon, khei longri apharman karjap atum aphan pehai nangpo, atum aphansi vote jok nangpo. Lalo pulotangte ilitum ingsamjin pen kachesong ke, ilitum akar-i ason elected member atum election pen kehai atum, rat apharman keklem kar-i, Hemprek kevan kar-i halatumsi nangpechun pipo pusi APHLC pen ke prosar konglo ke ante. Langdam sinang ilitum, ilitum organization asong pen kachesong ke heno pu ke kali. Mesenlo, chesong nangpo, chesong ta chesonglo. Heno pu ilitum pudam un-e. Sitame organization asong pen kachesong ke lake isi ke pressure chot. Elected member atum aphan pressuring chot lake. Pressure kepi chot lake. Jongsi elected member atum, election pen kehai atum jongsi akhei alongri kachinghon do, aning angthin mesen pulote nangklem pipo. Jongsi halatum jongsi khei longri kachinghon aning angthin avedet, chinghonhedet, non CM Tuliram Ronghang BJP government atum ason chinghonhedet pulote, ilitum batai pharo batai suri le chesong sita ilitum akemang ke nahok ta lili, lapen plengple. Ilitum ingsamjin pen chesongpo, government atum respond avelo. Chesong reno ha, chijeng reno ha, slogan hang reno ha, sarlang reno pusi ilitum aphan nangpupo. Bang konane duklippo. Ilitum chesongpo, dampo. Apor arni lote itum ingtonpo. Itum akemang ke lili. Anapor itum ingsamjin pen ilitum alam nangkroikre, apor non ke suluk sodak pon ilitum chesong nangpo pu ilitum matha tailo, mathapo. Matha pen ilitum chesongpo. Ta government arideng along ke police army do. Police army nangtoipo, suluk sodang si ilitum chesong pulote police army nangtoipo. Guli nang firing po, nang appo, nang thengpo, nang pichipo. Ilitum abang ke, epran abang ke dambinpo. Ilitum akemang abang ke nahok ta lelelo. Kedamtang ta son nangselo ke ante. An ilitum Police army nang firing pen ta ilitum chesong thip haiji ma, ilitum haihe. Bang athom phli bang nangpangjonglo pulote nangpithilo pulote itum prat phunji, prat phun vekpo lake. Athe ilitum phere duk, epran alam do. Kipusi thi tame reng tame, epran damjap tame pu jo. Kachesong along klam alongle pen hadak bang hini kethom aphan nangpithi tanglote haladak kaphere si prat japji. Anke ilitum akemang konatlo lepo. Lasi lele. Apotsi ilitum organization asong pen kachesong lok ke ilitum government atum aning mesen pute nangpechunpiji, government atum aning meme, khei longri kachinghon ave pute lake ilitum nahok ta lele. Khei longri kachinghon avedetlo non, CM Tuliram Ronghang, khei longri chinghonhedetlo. Apotsi ilitum akemang ason anta nangpechunpipedetlo. Apotsi lason pulo tangte ilitum kachechok kachuri kachibohong ta, ilitum apran damji, amui damji apot, ilitum akhei aphai kekom aputhak pen ilitum akhei kachepekom thu akam abangke klem nangnelo. Abidi kaprek rinang, akabidi kaprek kemesen thijok thlot pen ingsamjin pen abidi ke ilitum rinang pusi, lake ingsamjin pen kachesong abidi ke election ahut khei longri apharman keklem kar-i, rat akemang kar-i, rat akemang keklempi kar-i atum aphan election kapehai helo, ingsamjin atovarlo. Apot lasi ilitum Karbi arat, tribal arat chetosi ilitum eviction keklem kar-i, hemprek kevan kar-i, keche kebe amen longle patta pen kangthan, voter list pen kangthan keklem kar-i atum aphansi election pehai nangpo. Lahelo kemesen abidi lo pu APHLC pen rat aphan peklanglo pente, thanlo ke, mumlo ke. Lahelo lasi Karbi arat ta khei longri apharman si kachinghon thedung do. Chinghon binong, ne ta Karbi, nang ta Karbi. Lapen lake Karbi Anglong, Karbi havar, kheiso havar, apot itumsi dak kereng doreng pen dolong nangji. Itum akemang chunang pute election ahut APHLC along cheto nangpo. Cheto nangpo. APHLC aphan vote joksi pehai nangpo. Haidetlo pulo tangte ilitum akemang ason nangklempipo, nangpechunpipo. Jongsi klemkledet pute alanglitum aphan sitame perem thu nangpo. Seta asat lang nanglang mati ho. Klemji ma klemkle ma, thek ma thekle ma, itum asat lang nanglang. Ako regional government atum keklemji lake chinilorlo. Kedamtang an sitame ilitum theklonglo pente, Karbi adorbar atum ta Karbi Anglong district vanlo pente, APHLC atum ta Article 244A Autonomous State vanlo pente, ilitum Karbi Anglong NC Hill ke perem lap apotsi itum longledetlo ke. Karbi Anglong NC Hill ke election ahut perem dum lap, Congress aphan pehaidet apotsi itum longledetlo pente. Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills ke bang pehai lap apotsi latum longloklo pente. Sitame APHLC atum Karbi Anglong NC Hill apharman monemphi ilitum hemprek kachehang ajakong do nangji, ma non ephang ta do nangji pusi Article 244A Constitution, India a Constitution along thap thulo pente. Pini arni ilitum hemprek longle tik, netum sangse no autonomous state, no rest pu ilitum hang longlo ke. Kachehang thekthe chot ansi longledet chotlo ke. Ekeng arkong kachar thengseroi apotsi itum longledetlo pente. National Party aphan kapehai ver apotsi itum longledetlo pente. ASDC arni ta autonomous state van un-edetlo to. Sitame 30 department ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kasolai ajakong vanlo pente. Regional Party ASDC. Sixth Schedule paragraph 3 pen paragraph 3A, Sixth Schedule amend si 30 department ke council asor si solai nangpo, labangso 30 department kasolai aron ke council asor si selam nangpo, state government atum ke solai dun longlelo pu halabangso ajakong vanlo pente ASDC atum ta. Regional Party apotsi kevan unlo pente. Lason thakthak si non APHLC atum ta regional party lo, haihelang sitame rat aphan akesung ke kapejokdun ason do-olo. Non haihelang, keklem unji ajakong non chelonglelang. Sitame BJP government atum solar project rat alongle thi pen chiri suri krenerkep company aphan kipi ke APHLC atum si pejokdunlo pente lahai ke. Ta non power avelang. Power do pute hemprek ta van unji, voter list ta ingthan unji, aron do hormu pisi un-edetpo. Unveklo. Lapen PGR, VGR ta eviction unvekpo. Lahelo don marli atum ilitum kenai ke. Ilitum jakong horang pen ilitum chesong ke ilitum amonit thiji, ilitum aphai kekom aphuthak pen ako aphai chepekom akam si ilitum klem thurongji. Ilitum akemang ke nahok ta leledeji. Lasi don marli atum, ilitum munthi abang, ilitum chelar sinang. Social organization asong pen kachesong abang ke ilitum neli batai batai ta pulo, lake government atum aning mesen nangji. Khei longri kachinghon aning do nangji hala election kehai atum. Ansi ilitum kachesong alam nang arjuji, nang munthi thekji, nang chini thekji, ansi nang klempi thekji. Anang klempi thekthe pulote ilitum chesong re pon ahok lelelo. Jakong horang pen lithuri ta bang, police army nangtoipo, nangtheng nangchokpo, nang apon nangpithipo, ilitum ke monit aphai kon binanat. Lasi don marli atum, ilitum election ahut ilitum vote kejok pen Khei longri apharman keklem kar-i, khei longri apharman kachesong kar-i, halatum aphansi ilitum pehai nangpo. Lalo pulotangte ilitum dak monit kaluksonji kethiji nanghok ta ilitum avelo. Ingsamjin pensi ilitum akemang ta chunpo, lapen ilitum akesung ta chunpo, ilitum akesung ta chepejok longpo, ilitum rengdok rengni pen ilitum dolongpo, ilitum aphai ta jumjelo, thi nangnelo, jang nangnelo, itum halabangsi itum klem nangpo don marli atum. Lahelo. Kedamtang KSA atum ta klempiklo. Sitame lapen kaprek kaprek social organization atum ta klempiklo. Chesongpiklo, chesongse pu neli pupe, choro nai chesonglo. Sitame council kachari atum, MP, MLA atum, khei longri aphan kachinghon kavedet apotsi chunjedetlo. Non ke alanglitum ta pasam chomkre asonsi cheplanglo, jakong abangke kebop asonsi theklonglo, kachesong abangke pini ing-ar tanglo. Lasi ilitum chesongpo, ilitum akemang, ilitum akar-i ason nangkeklem pipe, khei longri kachinghon he. Halahei atum aphan pehaipo, pehai thupo. Ako haidet ke chesong thupo, nangklem pipepo, ako mo election de latum aphan pehaipo pulote ke ilitum ave, ave dampo, mo kejut ke, dak keche kebe atum nangdothip aphi 80%, 70% nangplengrok aphi ke ilitum chohai ta un-elo. Kachesong ta apor avelo, kachesong adim ta longledetji, tovar ta itum chejeng longledetji, bang nang-inghong thipji. Lasi non ilitum apor kedo ako, ilitum ingsamjin pen kachesong atovar si ilitum dam nangpo. Party pethe munak, pethe munak pu ajahak atum pulo. Party pethe nangne pu. Ahoklo. Party pethe nangne mane ilitum Karbi tangte Karbi party pethe nangne. Rat pen kachesong abangke neli puverlo. Government kachari atum aning angthin mesen nangji. Anlo pulotangte ilitum party pen chesongsi pin sita ilitum akemang chun. Jongsi rat pen kachesong akemang ason council kachari atum, government kachari atum nangklem pipe, halatum khei longri kachinghon aning angthin ave pulotangte ilitum rat pen kachesong ke chunchedetpo. Tangte halatum aphan election perem nangji lo ke. Jongsi ilitum akemang chun nangji pute perem tiklo ke. La perem nangji pulote party ne tiklo ke lake. Independent pen kethur ke ilitum haiji ma haihe ma lata lam la, rat aphan convince nangji. Jat le chethan sita mo kejut ke ilitum rat le chesong oi, jat pen le chesong oi. Sita elected member atum, election kehai atum aphansi itum chiki nangji. Halatum si nangpechunpiji, halatum aphansi ilitum chingki dam nangji, halatum abang ano chevarve, lam marek tinte pulote ilitum nahok kali ledetji. Lasi party pethe nangji pu adim abangke laso angdeng nanglerok. Adim abangke election halatum aphan perem nangji. Peremre te chokchelo pu angdeng si nangleroklo pulote lake party abangke kenangsot. Party abangke ilitum kenangsotlo, lasi party kenangsot puta BJP atum, National Party atum nangklem pipelo. Pulote regional nangpo, regional nangpo pulote non amat kangtang kring ke APHLC lo, lasi APHLC along kedo nangpo, pehai nangpo, asat lang nangpo, klem thek ma thekthe ma asat lang nangpo. Lahelo don marli atum. Lasi ilitum kachesorsa, kachehuri, lam kachepangjar, lahai kadokave abangke ilitum ingtonsi, ilitum ingsamjin pen kachesong atovar, ilitum risi, ilitum klem nang. Lahelo. Non eviction langdam sina PGR VGR si kachesong, hunger strike kedo atum ta. Sita mainly kemang PGR VGR abangke bang api bikoksi ha irrigation alongle chiri phokep throkep. Halasi eviction lo, eviction ta peplengple. Eviction pe-oi pa-ailo, bikoklo. Social media along theklonglo, Rongker adovan ta phri-etlo pu, namghor ta phrithai, lapen hala masjid pipilo ne ta phrithai pu, sita mondir abang phripe. Athe kopilo, temporary eviction. Hadak mondir le dolo pulote monit ke arnam nangchardongpo, hadak kedo atum dothukok ke, vangchet vangchetpo, mo aphi dothukok ke lake. Ili government alongle pulote lake government office si dochot nangji. Religion aphan kapanong avelo ke. Adhorom ke langledet nangji. Akhei ke langledet nangji ke eviction ke. Sita bang mondir abang ke eviction si. Athe ke mo nempi nangtum chevangthu tame, dak arnam nangchardom pathe pen chevang chetchet chevangthu ra chedothukok tame pu alam lo ke ante lake. Sitame dak abang ke kacheparjang abang ke PGR VGR eviction nangkok na apot non tong sukut la kapangsamji aphan pu hala dak pe-oi pe-ai klem ke. Lahelo don marli atum, lasi ilitum kachini nangji abang ke BJP a-government ke klemklelo ti lake chini lorlo. Lasi regional party chepehai nangpo, ingsamjin pen kachesong atovar lahelo, pusi lasi tovar che-et nangpo don marli atum. Karbi Anglong arat ta aphan ta chiningrilo, non MLA election abang ke APHLC regional party chepehai nangpo, itum khei longri akesung chepejok nangpo, rat akar-i itum chepecho nangpo lahelo. Lasi kadokave aphan ta chiningrilo, pini lamthe ke pusi kardom, kardom.